Yayi, mukudziwa inu ndithu, DPP pa ground, DPP ku Chiradzulu, kuonetsetsa kuti zonse zikutheka ndithu. Kumene kuku anthu anayilandira motere. Komanso anyway, amene zambiri zili mkatimo, tizione kuti ndi zotani. Guys, thank you so much. Ndikulandireninso kuchokera kuno ku Chiradzulu, maka mudzi wa Nakuba, Nakuba 1, kumene Joseph Mwanamveka akutsegulanso mjigo wina. Mukatinanena muja kuti mijigo iyi ilipo yambiri, yamangidwa ndithu yosachepera 6 ku dera lino limene olemekezeka Joseph Mwanamveka akuyimira, kotero kuti ndikupempheni kuti mukhale pompo kuti muthe kutsatira tsatanetsatane wa mwambo umenewu osegulira mijigo imene yatsegulidwa mu dera lino, kumaka mothandizidwa ndi olemekezeka Honourable Joseph Mwanamvekha. Pano ndi malo athu achiwiri amene tafika mu kwa Nakuba, Nakuba 1, kumene akusegula mjigo umenewu. Ndikupempheni kuti mukhale pompo kuti musatire nkhani zonse mmene zikuyendera, mwambo wonse mmene ukuyendera, mpaka tikhale limodzi pamapeto pamene tikamalizire zochitikazi. Pamene mukusegulira ntchito yachiwiri, yoyamba kwapaka kucha, panonso mukusegula mjigo wina. Kuthokozeni bwana, ntchito zabwino zimene mwaya. Simunakale MP kuno yayi, koma ntchito zatani kalere. Ino munthu ndikuyambisira kale, koma maleka mijigo, mijigo, mijigo na akakale mijigo bwanji. Yapepe a group achikwa achikwakwata ya akoma achikwakwata mwalandira a MP athu, komanso ali a VP achipani cha DPP kuno kumwera, manja mwawo mundi onse asawa gavana kosa gavana ndi timu yonse, komanso koposaposa kulemekezeka kale ndinalikompano, ulemu wanu kudola mfumu. Mwalandire a MP, si shadow iyayi, koma chani? Pereke ulemu kwa bwana Yotiseni Male Amwanamveka, Amwanamveka amene munayelekeza kufika kuno kusegulira mjigo umene munakubisa. Bwana, ndayima pano oyimirira angati agulupu achikwakwata angochoka pakanthawi, ndiye kuthamangira nthawi. Kuyamba kulandireni olemekezeka bwana Mwanamveka maka chifukwa cha kufika kuno kudera lathu. Takulandira ndi manja atatu bwana. Bwana, ife anthu akuno kwa gulupu achikwakwata, kwathu ndikuthokoza chifukwa cha ntchito yabwino imene mwatichitira pa bwana. Kala kuti bwana mwatenga ndalama kutipasa tonse ife, aliyense payekha payekha kumakadera, palibe chimene tikanapindula. Koma bwana, mjigo mwakumbapa wandi chuma choposaposa. Ambuye akudaliseni bwana chifukwa cha zimene mwatipangira. Bwana, ife tilibe kunena zambiri. Ndili ndi umboni kuti munthu oziwa kuthokoza azathokoza pasogolopo, chifukwa mamuna wina aliyense kapena mwana akabadwa, akakhala mchilowero, amatha kuza kuoneka ndi ntchito zake kuti mwana uyu mmene wabadwira uyu akazakula azakwatira. Enu bwana, ntchito zanu zikuonekeratu kuti inuyo mukatenga constituency ino. Musipite mbala muno mupanga chitukuko choposa pano. Bwana kwathu ndikuthokoza kuti Ambuye akudaliseni, akupaseni moyo wautali kuti musipite mbala muno, mutenge constituency ino, mupange zitukuko zonse. Zikomo kwambiri. DPP oye! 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 Atundani. Amayi amodzi atsikokazi mabotokatoka acheya abantu alibe amayi pachiko pa amwana ndibwana. Kuyambirira tipereke ulemu kwa olemekezeka Adadi Jose ndo abambo anu apita Mutharika. Na Joseph mambo yakaliwa alipomwekwa nzango inamenyana nao kwa Helen Musa ambiri nkhope sizachilendo. Ineyo ndati ndikulandireni imothamangira nthawi, olemekezeka Jose. Zomwe mwaonesa apa ndizoti ife sinazione. Inali ndi anthu ena kwakuno sindatchula, mwadziwa kale, inalephera kuona ife nkhope zautoni zosangalatsa. Ana anu awa pokuonani inuyo mwazichipisa ndikuvala tishetani bwana mmavaa suti tuli kuziwani. Kuthokoza mizimu mijigo. Titangomva zoti kwa mama pyakwa baba mwana, tinafusa mwana wake ndani pamene akate Joseph Mwanamveka, tinatakuwa kulu mamuna kwayekha opola ditayi. Lero timaphereza vya ndiziti asalipali ndimawapa. DPP oye! DPP oye! Ata Jose oye! Apita oye! Apita oye! Muli bwanji? Ineso ndili bwino. Ndiwosangala kuti ndafika kuno kwa Nakuba. Ndakumana ndi abale yanga. Ndakumana ndi ambuya yanga kuno. Ndakumana ndi agogo anga kuno. Asista anga ali kuno. Thokoze kwambiri chifukwa chakufika. Uthenga utangopereka dzulo lomweli kuti tifuna tibwere tizasekulire mjigo. Ulendo uwu ndi wautali. Takumbatu mijigo pafupi pamodzi ngati ndi 8 ngati siku lakwa, tikaphatikizaponso imwe takonza kusukulu kwa Nkhwayi, timati pano kuti kumasalani. Tayambapo, ngakhale ndikudziwa kuti muzandisaka ku September, ndili chikhulupiriro chonse kuvatambiratu ine mijigo, eh? Ine ndayambiratu, eh? Takuizana ineyo ndayamba madzi. Kwa madzi ndi moyo, chizokole amavutika ndi asungwana inu komanso agogo athu, amayi athu. Atandiuza ine amfumu achikwakwata kuti kuno kuli vuto la madzi, ndakathamanga kwapeza kuti tipeze kuno tikali ndi mijigo. Ukuti ndikuyamba ata Jose akumba mijigo kumene tikuchokera pafupi na 500. Ndiye ndafika kwathu kuno, ndiye ndizakumba ingati. Ngati kwinaku timakumba pa mbumba munga mwatero. Pali mizi ina timakumba mbumba iliyonse mbumba ilere ndithudi. Ndiye abale anga, uthenga wa ine ndi wokupemphani. Ndikuziwa inu mukuvutika, mukugona ndi njala inu abale anga. Katatu katatu kuja katatu ana sukulu. Anakunamizani kuti muzasiya sukulu kupanga school fees. Koma pano sikulephera pano. Wada wada sopo anakwera, komanso ngakhale matransport anatani, chimanga chinatani, anatani, anakweza anakweza mindani, anakweza mindani. Ile maina awa tikamasankha tiziona mwaona mwasankha, munasankha Chakwera, ndiye angokweza chilichonse iliwaye. Maona maina ambaibulo ngati apitala amene maina ndi Ambuye Yesu amene amaziwa mavuto a anthu, ndiyo iye. Tisapange mistake, pa 16 September tizasankhe Professor Arthur Peter Mutharika. MP wanu, MP wanu mukumuziwa wachinyamata komanso nyamata wachitukuko. Adajozeyo nkhani yawo ndi yachitukuko. Kunokwene ndikuziwa kwachikwakwati mukufunika misewu yabwino, mukufunika inu magesi, inu siyezokade kufunika kuno zipatala, kuno kufunika masukulu kuno siyezokade, komanso fetereza. Panopa Chakwera anakweza fetereza, fetereza mpaka 130,000, angakule ndani? Koma nthawi ya adadi timagawa chimanga tiyeko. Chakwera kugawira ni chimanga, kugawira ni chimanga. Iye mwali nawo, mwali nawo. Pa 16 September tiyeni tisankhe chitukuko, tiyeni tisankhe chakudya, komanso tisankhe munthu amene azidziwa mavuto a ife. Iyeneyo mavuto anu ndikwaziwa ilivoye, mavuto anu ndikwaziwa kuti moyo panopa ndiwovuta, anthu mavutika chokoneso chauta kuti tafika leroli eh. Koma mwaiti nawo pa 16 September tiyeni tisankhe Professor Arthur Peter Mutharika, siyonso kodi? Ndiye chifukwa cha nthawi mundilola kwati kupita malo pafupi 6 or 7 leroli kuti tikaonesa anzanu eti, tikasegulireso mjigo wina eti. Ndiye koma uthenga nawu, anyamata muli pano, asungwana muli pano, akoko muli pano, afumu muli pano, nkhani ndi choyambilira ndi Professor Arthur Peter Mutharika, kachiwiri ndi ada Jose, aJoseph Mwanamveka, kachitatu ndi kansala wa DPP. Anyamatake mwaona ale ifeyo achipani cha DPP ndife timati Democratic Progressive Party amene timakonda democracy. Sankhani kansala kwa anyamata awiri achi, usasankhenso kwa chipani china ete. Komanso MP kuno ni mmodzi alipo kale. Ndagwirizana naye, ndagwirizana naye, osatitaya atuya amene wandilole cha nthawi cha nthawi kuti tisegulire mjigo wathu, tikaoneso abale athu eti ndo kwambiri. Komanso naiwala ndikuoye mafusa mfumu achikwakwata sayambaso chitukuko china chifukwa kunoko ngati kwa Chikwakwata malo ndiovuta, minda ndiyovuta, tayambapo kale. Nkhani ya ulimi wa ng'ombe. Makale ulimi wachani pafupi alimi 600 mukumva twe ndikuti anthu angati ndikuti angati amene alandire ng'ombe. Etwe ata Josewa alingati profesa atapita mtali amanena chimene achite kama machita chimene amatani mamkaniseziwa wamene. MalawiMusic.com. Nyimbo za Malawi. Go kwa muzi wa Nakuba, Nakuba 1 kuno ku Chiradzulu, kumene wona Mwanamveka akutsekulira mijigo yosiyanasiyana. Pano tikupita ku dera linanso pano pamene tikatsegulirenso mjigo wina. Ndikupempheni kuti mukhale pomwepo, musadalikire, chifukwa ntchito iyi ilipo ndipo tikupita kumalo ambiri kwambiri. Khali pomwe kuno kuti chimwemwe chachikulu, kumakuona anthu kusangalala kuti atsekula mjigo lero muno muzi mwa Nakuba, Nakuba 1 kuno ku Chiradzulu. Khani pomwepo, zikomo kwambiri.